Hmasabik ah Mission Committee ai in lunglawm biachimnak caan ṭha caan sunglawi a petu Bawipa nih thangṭhat si ko seh. Amen. Nihin Bawipa nih Mission Committee hna nih caan hmang dingin caan a kan petu kan pastor le member nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha Mission Committee ai in lunglawmnak chim ta kan duh. Kum 2007 lio in mission rianṭuannak hi kan pa le hna nih an rak thawk i nihin ahcun kum kua kum hra chung kan lut cang. Hi chungah member pakhat cio nih thla nan camnak le nan i zuamnak thawngin a theipar tampi zong kan hmuh khawh tikah Pathian min zong kan thangṭhat. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha chim ta ka van duh ṭhan. Mission rian kan ṭuannak tlawmpal te a tawifiannak in ka van chim lai i Mission field kan thlahnak hi tu Yakhain ram vei hmun thum ah a si i Kantaungci le Pinzisan Pinzisan le Anchawngpia khua pathum an si i vei vei zei kan ti la siasiam ah kan thlahmi hna pathum zong hi vei Kanchawngpia ah Khim Maung U cun Pinzisan ah Maung Hlah cun Anchawngpia Ngui Maung ti a si. Primary sianginn siasiam te kan hlan piak hna i Anchawngpia Mai Tin Hlah cun Tayut Chawng Mai Khin Tan Nu siangngakchia an zapi a 38 an si. Siangngakchia bawmmi atu CMC mission CMC Khrihfabu nih siangngakchia kan bawmhmi hna hi minung pathum an si i Kantawngci khua pakhat Tangkhua a kai liomi a si. Cun Sui Zingwin timi a pakhatnak Kantawngci khua mission lo kan bawmhmi kha a min ah Lila E a si. Cun Sui Zingwin timi Kantawngci khua ṭhiamṭhiam catang tangriat a kai liomi a si tu. Cun Hninsi Kantawngci khua ṭhiam ah catang tangriat a kai liomi a si. Mah hihi kanmah CMC nih sianginn kan kaiter khawhmi hna an si. A theipar tampi Pathian dawtnak thawng kan hmuh khawh cang tikah kan lung ai lawm tuk hringhran. Pathian lamhruainak thawng ngawimaw a ṭuannak aan chawngpia in minung pakua tipil an ing cang. Missionary ku sinin minung pathum tipil an ing cang. Kan mission, kan missionary pathum nih minung zaleng sinah Pathian thawngṭha bia an phuan. A zummi zong an pah nain tipil ing ding tiang in an lung an i thleng kho rih lo. Thlaici an vorhmi cu a theipar kan zun hrimhrim lai tiah ruahchannak zong kan ngei. Thlarau tlau tlaihnak lawng ah si loin fimcawnnak lei zongah kan si khawh chung in CMC nih kan tuahpiak hna i nihin ni ah cun a theipar zong tampi kan hmuh khawh cang. Siangngakchia 38 ca chimh ca kan chimh khawhmi hna hi CMC kan i zuamnak thawng le Pathian nih lam a kan hruainak thawng in a si. Hmailei zongah i zuam chinchin ko hna usih tiah forhfial kan duh ṭhan hna. Kan Bawipa nih vawlei pum vawlei ah minung pumsa in rak len lioah khuaruahharnak tampi a rak tuah i mithi a thawhter. Mitcaw nih khua an hmuh, kezeng nih lam an kal tikah a zultu hna nih an khuaruahhar tuk hringhran i cu lio cu kan Bawipa nih a thawhmi hna cu nihin i ka tuahmi hna nakin a ngan deuhmi thil hi nanmah nih nan van tuah te lai tiah a ti ta hna. Cu thil cu nihin i CMC nih kan ṭuan zultu hna nih cu thil cu an van pehzulh i thlarau tampi an van tlaih. Cu hnu cun nihin ni CMC zong nih kan ṭuan cuahmahmi mission rian hi Bawipa nih thihnak in thawhtermi nakin hi Bawipa caah a sunglawi deuhmi le a ngan deuhmi khuaruahharnak thil lianngan a si ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Bawipa caah i pe chin lengmang ko hna usih. Cun atu vei ni ni leng ni ni sinin ngai ah khan ting nga kan hmu ṭhan. Bawipa Bawipa a dawtnak thawng in a si. Bawipa a dawtnak lungput kan hmuh tikah kan lung ai lawm tuk. Hmailei zongah Bawipa nih thluachuah pe chin lengmang ko seh tiah thla kan rak campiak. Cun nai zongah Kuai sinah tukum cu missionary caah thla khat ve khat ka si khawh chung kai pe ve la tiah min cazin a rak pemi tete zong kan theih tikah kan lung ai lawm tuk hringhran. Hmailei pakhat cio CMC Khrihfabu member nan rianṭuannak le mission rian nan ṭuannak ah Bawipa nih a let tampi thluachuahnak an pe ko hna seh tiah thla kan in campiak hna. Hi vial in ka bia ka dongh ka lungawlnak tampi ka nei.